Српската заедница во Македонија денеска традиционално го одбележа 6 април, денот на бомбардирањето на аеродромот Таџитепе, кога била нападната војската на Кралството Југославија од страна на германската авиација во 1941 година. Пред присутните се обрати председателката на Српската заедница во Македонија Гордана Јовиќ Стојковска, истакнувајќи дека на споменикот има запишано имиња на 15 жртви кои што загинале во близина на аеродромот и не биле сите Срби. Moja generacija i generacije pre mene i posle mene uopšte nisu znale da je na ovom mestu zapravo Kraljevina Jugoslavija napadnuta. Svi smo znali da je Beograd. Napad na Kraljevinu Jugoslaviju je izvršen iz Bugarske i Austrije snažnim i jakim aviosilama. Nažalost, naše eskadrile, 11. lovački i sve ostalo uopšte nisu imale dobru komunikaciju i veze, jer jednostavno su bili tehnički spremni onoliko koliko jesu, tako da su vrlo kasno doznali kada su tek kada su nemački avioni bili iznad Krive Palanke. Međutim, istog trena kada su doznali, poleteli su ka svojim avionima koji su bili 10 puta slabiji, Koker Fury čini mi se da se zove, poleteli su ka njima i podigli su u nebo, podigli su u smrt. Verovatno je svima njima bilo jasno gde lete i kako će završiti. Među ovim ljudima koji su poginuli bilo je i oficira slovenskog porekla, bilo je i oficira ruskog porekla, bilo je onih ljudi koji su pripadali tadašnjoj Kraljevini Jugoslaviji, koji su se zakleli kralju na vernost i ostali verni do poslednjeg momenta. Куманово е слободарски град, а тоа досега го покажа со многу своји дела, рече Јовиќ Стојковска, повикувајќи почесто да се спомнува овој историски настан, да се пишува и говори за херојските дела на авијатичарите и останатите кои што храбро се бореле против непријателот. I želim na neki način da ih pozovem da baš ovo mesto, da baš ovaj događaj što češće pominje, da malo više naroda dozna kako je počeo Drugi svetski rat, gde je počeo, kolika je važnost ovih ljudi, koliko su ti heroji bili samosvesni. Verujem da niko od njih nije verovao da će se vratiti sa tog leta. Verujem da su svi znali da lete u nebo za poslednji put. Ali su uradili ono što je bila njihova dužnost, ono u šta su se zakleli. Kumanovčani to najbolje znaju, znam iz iskustva da održavaju svoje obećanja, znam iz iskustva da istraju i kad je neverovatno da se istraje. I zaista vas pozivam sve da ovom spomeniku pridamo više važnosti, više poštovanja, da više govorimo i pišemo o njemu, a time ćemo se sećati svojih, sećat ćemo se herojskih dela i svakako naučit ćemo da poštujemo i sebe. На споменикот на загинатите авијатичари цвеќе положија делегации од Српската и Руската амбасада, општината, политички партии, Сдруженијето на армиски и полициски ветерани, граѓански организации и здруженија.